Cathiang ka rak rel lai. Isaiah del 40 le del khat cang riat in ka rak rel lai. Isaiah del 40 le del khat cang riatnak in ka rak rel lai. Sihmanhsehlaw Israel ka sal, nang cu keimah nih kaan thimmi miphun na si i ka hawi Abraham tefa na si. Van hram deng khin kan ratpi. Vawlei cung a hlatnak bik hmun in kan kawh i nang cu ka sal na si kan ti. Kan hlaw lo, a thim in kan thim lehlam. Na thinphang hlah, na sinah ka um ko. Keimah cu na Pathian ka si. Zeihmanh ṭih hlah. Kan ṭhawnter lai i kan bawmh lai. Kan huhphenh lai i kan khamh lai. Ka mi hna nan cung i a thin a hungmi cu hmaichiatnak le ningzahnak an hmu lai. Nanmah an dohtu hna cu an thi lai. Nanmah cungah raldohnak a tuahmi cu vawlei in an lo lai. Keimah cu Bawipa nan Pathian ka si i ṭhawnnak kaan pek hna, nan thinphang hlah u, kaan bawmh hna lai, tiah keimah nih ka ti, a ti. Dal 50 le dal thum caang hranak kha ka rel lai. Bawipa nih aa thawh i temhnak a inn cu ka rak duhmi a si ko. Thihnak cu ngaihthiamnak a umtertu raithawinak a si. Cucaah tefa kha a hmuh hna lai i chan saupi a nung lai. Cun amah thawngin khua a khanmi cu a tlam a tling lai. Fahnak a in hnuah lunglawmhnak a hmuh ṭhan lai. Ka inmi cu pakpalawng a si lo ti kha a hngalh lai. Amah cu a dingmi ka sal a si. Mi tampi nih an in dingmi dantatnak cu a in lai i annih cu zumh awk tlak a simi ka mi ah a ser hna lai. Donghnak ka hun rel lai. Johan Thawngṭha dal 16 Caang 19 ka rel lai. Jesuh nih amah hal an duh kha a hngalh i cucaah annih cu a thawh hna i hi hnu tlawmpal te ah nan ka hmuh lai lo, nan ka hmu lai lo. Cun hi hnu tlawmpal te ah nan ka hmuh lai ka timi cu maw nanmah le nanmah nan i ceih lenmi cu a si. Biatak kan chimh hna, nannih cu nan ṭap nan ai len lai, sihmanhsehlaw vawlei cu aa lawm lai. Nan ngaih a chia lai, sihmanhsehlaw nan ngaihchiatnak cu lunglawmhnak ah a cang te lai. Nu nih nau a ngeih lai ah nganfah in caan khan a phak caah a ngaih a chia, sihmanhsehlaw naute cu a hung chuah tikah nau thar pakhat vawlei cung i a hung chuah caah cun aa lawm i a nganfahnak cu a philh dih. Cu bantuk cun nannih zong nan si lai, atu cu nan ngaih a chia. Sihmanhsehlaw kaan hmuh ṭhan hna lai i nan lung cu lunglawmhnak in a khat lai. Cu lunglawmhnak cu ahohmanh nih an in chuh khawh lomi hna lunglawmhnak phun a si lai. Cathiang an relmi Pathian nih thangthlua kan chuahpiak ko seh. Thank. Kan mino hna cungah kan i lawm tuk. Caan karlak te ah thawng ka van thanh ta lai i atu kha kan nau le an ruak an lak khawh cang hna i zanlei suimilam 2 ah Carson Baptist Church ah caan hmannak kha si te lai. A chuak khomi, a kal khomi nan um sual ah tiah karlak te kan van thanh ta mi si. Nihin hi kan i pumhnak caan karlak i a donghnak bantuk zong van si khawh ding a si caah i ka lung aa lawm ngai. Kam khat lei in kam khat lei ah COVID zawtnak a karh tuk caah hin ralrin zong a hau ti kha biaknak lei ṭuanvo neitu kan nu kan pa kan pastor te nih khua an khanmi ngaihthiam zong aa herh ṭhiamṭhiam. Cu bantukin kanmah pumpak cio zong chungkhar sang le veng zong in i rawnven thiam kan herh lio caan a si caah atu bantukin i pumh khawh lonak kong tete zongah i hmuh thiam lonak si loin thazaang le hmai i lung i rualnak lung i khah chinnak tu i kan hman thiamnak hnga zong kha karlak te ah van tanh le van chim ta ka duh. Nihin hi ingtu sal ingtu sal timi Ingtu sal timi kong ka chim lai tiah kaa tim. I ka ruahmi cu rak inn timi hi a fawi lo ti kha atu kan tonmi thil kong kan rel tikah kan cuanh tikah Bawipa lo ngaingai hin cun kan si kho hnga maw ti kha. Tuzing chim ka duhmi chungah hin Isaiah del 40 in del 50 le del 5 tiang khi nanmah cio te zong in rak rel ṭhan deuh ti khi hmaisa te van langhter ka duh. I Israel mi hna an tuanbia hi kan i Khrihfa mi nih kan i zohchih pengmi kan hmanthlak vawlei tuanbia thil sining fim ah kan chimtu zong a si i cu nakin a thuk le biapi deuhmi cu Pathian an zumhnak kong fiang khun in a kan chimtu a si ti kha nihin ni tiangah Khrihfa mi nih kan zumhmi a si. I vawlei tuanbia kan rel tik zongah vawlei cung miphun hna luatnak, khamhnak, damnak caah hin a rak ingtu, ingtu salle hna an rak um zungzal. Nihin ni caan ah kan uar ngaingaimi America ram Pathian miphun Pathian a zum tiah kan rak ruah hna i nihin caan ah thil tampi ruangah an zumhnak le an dirhmun ah khin a tampi um ko lai nain nihin caan ah American tluk in Pathian an zumhnak le an miphun caah khua an ruah an tuaktan ning thil tampi cawn awk tlak a um ṭhiamṭhiam. Cu miphun hna nih an tuanbia an rak ṭial tikah Inntuarnak in American ram an rak pem i an miphun an rak sersiamnak ah ai thawk. Cu chungah cun sal luatnak kong tuanbia a rak ṭialtu Abraham Lincoln kong kan rel tik zongah innak tuarnak kong tampi kan rel i Cutiang lawng cun a za lai maw tiah kan ton ṭhan, an ton ṭhanmi cu minak le mirang kar thleidannak a si. Cu thleidannak pi lila zong cu Pathian a zum i Pathian a upat aa bochanmi an ram hruaitu, an biaknak hruaitu Martin Luther King nih a nunnak pek tiangin cu thil innak tuarnak an rampi in an rak ton ṭhiamṭhiam. Cu lawng si loin Africa ram zongah minak mirang thleidannak cu a fak tuk hringhran i cu chung zong cun Nelson Mandela timi minak pa an hruaitu pa hi kum 20 le kum 7 thong tiang ah rak tla in an ram luatnak caah har a rak tuar. India ram zong hi kan hmuh kan theih kan pawngkam te an si. An miphun kong ah nini tiang ah tonghchia ti tiang zong an um i cu bantuk kar i i thleidannak a luat a dam khawhnak ah hin a rak ing a rak tuartu hi an tlawm ti lo. An ram an luatnak dingah minung thong 80 nunnak an rak pek i an ram hruaitu an ṭihzah an upat tukmi Gandhi nih a nunnak tiang zong a rak pek i cuticun vawleicung tuanbia kan zoh tik zong ah hin Israel mi lawng nih hin maw an ram an miphun an i sersiamnak ah hin an tuar i profet hna kha an rak thah an rak nawn hna tiah kan rak ruah. Asinain cu tuanbia cu cu zumhnak le dirhmun cu nini tiang ah miphun kip nih an zulh i cu nunphung cu a hmaan tiah an hmuh an ruah caah hin nini caan zei bantuk miphun hmanh nih an miphun damnak kong ah hin a rak ingtu a tuartu an rak um zungzal. Kan i Khrihfami cu fanghlang khun in kan hun pemh, kan hun fiannak cu kan Bawipa Jesuh Khrih nih vawlei mi vialte kan damnak ding caah a nunnak a pek ti kha si. Cucu Peter nih a cakuat chungah Khrihfabu hna sin i ca a kuat tikah hi keneh dawh hi run zul u ti kha a forh hna, a cawnpiak hna. Isaiah chung zong ah cun daihnak thawngṭha a phortu kannih cu aa va dawh hringhran dah ti kha dal 50 le dal 2 caang sarihnak ah khan daihnak thawngṭha i phorh in tlang cung in a rami lamkaltu ke cu zeitluk in dah aa dawh ti kha Isaiah zong nih a rak chim. Hi intuarnak kan timi hi damnak si ti kha tuzingka caan ah hin i ruah ṭi hna usih ti kha ka thlacamnak a si. Kan Baibal dal 40 in dal 50 le dal 5 tiang kan rel tikah ingtu sal kong a kan chimh. A chim tikah hin ingtu, ingtu sal hi minung pakhat in a chim caan a um. Asinain Israel miphun dihlak kha ingtu sal tiah sal dirhmun in a chim caan um. A zei va si ai ka zawn a zei le langhter ka duh tiah cun ingtu sal ti tikah a mibu in a chim caan um mi pumpak in a chim caan a um ṭhiamṭhiam ti kha hun langhter ta fianter ta ka duhmi a si. Dal 40 in dal 50 le dal 5 kong kan rel tikah hin Babylon sal an tan lio a si. An miphun an har lio caan a si. Ruahchannak an ngeih ti lo caan a si. Cu lio caan ahcun dal 40 bakin aa thawkmi cu ruahchannak bia ti kha a si. Israel mipi hna sinah, Israel miphun hna sinah Pathian nih hi har caan chungah hin zei bantuk ruahchannak bia dah a profet hmangin a chim ti kong lawng tein a vun ṭial. Dal 50 le dal 5 hnu leng kan rel tikah cu miphun a rawk cangmi, saupi a rawk cangmi cu zeitindah Pathian nih a sersiam lai ti kha hmailei kong profet nih a chimmi vialte zong kha kan rel. Cu chung lakah an tonmi pakhat cu intuarnak kha a si. A Baibal ca chungin cun dantatnak timi biafang an hman. Hi dantatnak kan timi hi an sual ruangah, an inn hnga dingmi a simi ruangah an inn an tuar tiah Chikkhat te kan van rel ahcun khat khan kan ruah khawh men sinain hi dantatnak hi misual mi hna ruang i dantatnak an huahmi a si. Cucu zei he dah tahchunh sualnak zeihmanh a ngei lomi nih fahnak, innak, thihnak a ton tikah cucu amah a sual ruangah a si lo ee. Midang tampi nih an sual, an inn hnga dingmi tu kha cu sualnak a nei lomi tu nih cun a inn a tuar ti kong kha kan hmuh. Zeiruang dah cu bantuk thil cu an ton? Cu intuarnak nih cun zeidah kan cawnpiak ti ahcun sualnak kha sual phawtnak a si. Sualnak kha sual an phawt. Zeiruangah sualnak a nei lomi nih kha bantuk midang sualnak a in tikah cu bantuk sualnak cu a sual taktak timi sual phawtnak kha a si. Nihin ni caan ah sualnak a thei lomi nih nunnak a liam tikah a sual ruangah si lo ma. Midang hna sualnak ruang i a cungah a tlungmi thil a si. Cu thil cu Pathian nih hin a zoh sawh lo. Dal 40 kan rel si ahcun biaceihnak ni a phak tikah cun timi bia kha chim tawnmi kan rel lai. Peter cakuat chung zong an rel tikah biaceihnak cu Pathian rian a si ti kha kan rel. Zeidah ka zawn a chim ka duh tiah cun cu intuarnak cu sual biaceihnak pakhat si. A ingtuartu nih a tonmi biaceihnak a si lo. Sualnak sual biaceihnak a si. Nini caan zong ah kan tonmi thil kong ah hin a sual lomi hna nunnak a liam tik ah hin sualnak kha Pathian i bia a ceih. Sualnak kha Pathian i bia a ceih. Cucaah cun hi intuarnak hi kan Bible ca nih a kan cawnpiakmi cu sual Pathian nih bia a ceih ti kha fiang tein kan rel khawhmi a si. Cu biaceih tiang lawng cu si loin aa tinhmi cu zeidah a si tiah cun dingthlu lairel Pathian a sinak a dinnak kha um seh ti a duh caah a si. Tunai hla kan sakmi 124 zong ah khan a thi luangmi ka hmuh tikah dinnak dawtnak a si a ti. Bawi Jesuh Khrih vailam cung a thi a luan i nunnak a pek tikah khan dinnak dawtnak a si. Hi intuarnak kan timi hi dinnak a umnak caah a si. Dinnak a umnak hnga ding caah hin Isaiah nih Israel mi kha a rak thazaang a rak pek. Hi kan innmi vialte hi Pathian nih bia a ceih ko. Pathian cu a dingmi a si. A bawi ṭhutdan cungah a ṭhu i Dal 45 kan chim sun Bawipa cu sertu le minung kong tonbia a auhtu Pathian a si ti kha Isaiah nih cun ahohmanh nih ruahnak zong an cheu lo, ahohmanh nih cucu kha kha tuah ti zong ah an fial lo. Amah nih ding tein bia a ceih i vawlei a uk ko ti kha kan chim. Ni caan ah Pathian nih hin zeitindah vawlei hi a uk hnga? Pathian cu zeizong vialte uktu, nawlngeitu siangpahrang hna siangpahrang a si tiah kan zumh. Uktu hna vialte cung uktu Pathian a si tiah kan zumh. Cu a rianṭuannak ahcun hi intuarnak hi Pathian nih a hmanmi a si. Zeicahtiah hi intuarnak kan tonmi hi Pathian nih sual sualnak bia ceihnak a si. Sualnak sual a phawtnak a si. A hmaan lomi uknak dinlonak kha bia ceihnak a si. Kha biaceihnak loin kha biaceihnak loin hi dinlonak a hmaan lomi thil sualnak kha Pathian nih lonhter a kan sianh lo. Pathian nih vawlei mi vialte a kan dawt tuk i a Fapa Jesuh Khrih thi lo dingin a Fapa Jesuh Khrih thih lo tein luatter kha a program a kal ning a si lo. Hi sualnak vialte bia a ceihnak cu a Fapa vailam cung i vailam a tahnak khan si. Vawlei mi vialte an sualnak vialte sual bia ceihnak cu a Fapa vailam cung a tahnak khan si. Pathian nih sualnak hi sual phaw loin a damter lo. Cucu Isaiah profet Pathian mi hman nih Israel miphun an damnak ding ca an tonmi thil Babylon sal an tan i Zeiruang dah sal an taanmi nih hin an caah harnak a fah khun? Pathian hmanh kan bia kho ti lai lo tiin an ruahnak a cawt i an har khun caan a si. Dal khat in dal 30 le dal 9 tiang an rel cun Assyria pennak tang an umnak sal an taannak kong kan rel. Cu chungin Babylon sal an taannak dal 40 in kan rel ṭhan. Cu sal an tannak kong vialte kan rel tikah Bawipa he kan i hlat tiin an ruah i an ngaihchiat an harnak caan kha hmanthlak a langhtertu a si. Ya an har tuknak kong lawng te cun maw a chim lai tiah a si lo. Cu an harnak chungin cun Pathian he an i pehtlaihnak a damnak kha a pakhatnak bik ah a chim. Pathian he kan i hlat cang rua tiah hi sal an tannak chung zongah kan hun relmi cu Pathian lawnglawng hi a nungmi Pathian a sinak kha hi Isaiah chungah kan rel. Pathian dang hohmanh an um lo ti kha a thar in Israel miphun an miphun ning in a damnak ding caah khan Pathian he an i pehtlaihnak kha a damter hmasa. Pathian dang an um lo. Nan hmuhmi vialte uknak vialte cungah nawl a ngeitu le thil a ti khotu cu keimah nan Pathian hi ka si. Keimah nih kaan khamh hna lai ti kha Pathian nih Israel mi hna sin i profet hmangin a chimmi kha kan hun relmi a si. Cucaah cun hi intuarnak nih hin thil pahnih a kan chimh. A pakhatnak cu Pathian he an i pehtlaihnak a damter. Pathian lawnglawng hi Pathian taktak biak awk a tlakmi a sinak kha a thar in a cawnpiak ṭhan hna. Job bia in kan chim ahcun Pathian taktak kha an rak ton. Cucu Johan nih a chim tikah khan Bawi Jesuh nih a chimmi hna cu nan ṭap nan ai lai nan ngaihchia lai sihmanhsehlaw keimah nih kaan hmuh ṭhan hna tikah cun nan i lawm lai. Hi Israel mi an ngaihchiatnak an intuarnak chungah khan Pathian nih a ton tik hna Pathian he an i ton tikah an i lawm. An harnak chungah khan. Zeicahtiah an damnak a si. Cucu a pakhatnak si, a pahnihnak cu an miphun sersiamnak a si. An miphun ning piin profet aw Pathian aw pakhat an ngeih caan a si. Cuticun an miphun an i sersiamnak tiang kha kan hun relmi a si. Dal 50 le dal nganak ah caang riatnak i kan relmi cu ka ruahning cu nan ruahning a si lo, ka thil tining zong nan thil tining he aa khat lo ti. Dal 40 le dal 6 caang khatnak caang hranak ah cun kaa tinhmi cu ka tlolh bal lai lo ka ti. Tuah kaa timhmi cu a dihlak in ka tuah lai tiah Israel mi sinah khan a chim. Hi intuarnak nih zeidah kan cawnpiak ṭhan? Pathian nih hi intuarnak chungah hin zeidah a duhnak si? Zeidah tuah hna seh tiah kan duh? Zeidah si hna seh tiah kan duh ti kha cawnpiak a kan duh. Hi kan harnak chungah hin Pathian duhnak cu zeidah a si? Pathian duhnak, Pathian dinnak cu zeidah a si? Pathian dawtnak kan timi cu zeidah a si? Cucu kawl hna seh ti hi Pathian nih a kan duhpiakmi a si. Dal 40 le dal 6 cang cang riatnak kan rel sin cang kuanak ah cun hlanpi a rak ummi thil kha philh hlah u. Keimah lawnglawng Pathian ka si le keimah bantuk a dang Pathian ahohmanh an um lo kha hngal peng u. A hramthawk tein a phichuak zeidah a si te lai ti kha ka rak chim. Thil um ding kha a um hlan piin ka rak chim. Kaa tinhmi cu ka tlolh bal lai lo ka ti. Hi kan tuar kan hramnak ah hin Pathian nih aa tinhmi cu a tlolh hlei lai lo. Pathian nih aa tinhmi a program kha a fa deuh hlei lai lo. A zor deuh hlei lai lo. Cucaah Isaiah nih cun zeidah Israel mipi kha a cawnpiak hna? Zaam le rol maw i tim lai u ci? Nan intuarnak ah hin Bawipa tinhmi a um ko ti kha hngal u a ti kha a chimh hna. Harnak le intuarnak hremnak hi Khrihfami kan nunphung ah hrial phung a si lo. Lamkaltu hmasa hna zong nih kha bantuk harnak le hremnak kha hrial phung an rak chia lo. An tonmi cung tu in Pathian nih zeidah a duhnak si ti kha an kawl. Jerusalem kha chuahtak an duh maw ti cu an duh tuk. Kan thi lai ti kha cu an fiang tuk cia cu ta. Asinain Pathian nih zeidah a kan kamh, zeidah a kan tinhpiak kha ti kha a biapi deuh. Vawlei cungah hin zeitluk nun sau in dah ka nun lai timi nakin zeitluk Pathian duhnak he dah ka nun khawh lai ti kha a biapi deuh. Cucaah phungthluk bia nih a kan cawnpiakmi a tawi fiang ngaimi cu misual kha tluk i zuam hna hlah, hngar duh hna hlah. Nifate Bawipa a ṭihmi kha hngar ko hna. Nini caan ah dawtmi nulepa u le nau hna, hi kan intuarnak chungah hin Pathian maw naa bochan lai? Ahodah naa bochan lai? Ralkap maw naa bochan hna lai? Nawl a ngeimi hna, a ṭhawng te kan ruahmi hna maw kan i bochan hna lai? Pathian tu dah kan i bochan lai? Pathian nih zeitindah rian a ṭuan lai ti tu kha dah kan hngah lai? Bawipa kha i bochan ko, i hngatchan ko ti kha Isaiah nih a cawnpiakmi hna a si. Nannih Bawipa a ṭihmi vialte hna, a sal bia a ngaimi vialte hna, nan kalnak lam cu mui ko hmanh selaw Bawipa cu i bochan u law i hngatchan ko. Midang hrawhnak khua a khang lengmangmi hna, nan dihlak in nanmah khuakhanmi lila nih aan hrawh hna lai. Cucu Bawipa hrimhrim nih nan cungah a tlunter lai i temhnak cu nan in lai. Nini caan kan intuarnak chungah Bawipa nih thukpi in a kan cawnpiak ṭhanmi cu amah lawnglawng Pathian nung taktak a sinak kha a si. Amah lawnglawng vawlei cungah Pathian tuanbia ṭialtu minung nih tuanbia a phunphun kan ṭial ko nain a uk taktaktu le a ṭial taktaktu Pathian a si kha a cawnpiak hna. Cucaah cun pei khuaruahhar ngai a simi Israel miphun khamhnak ah cun dakaw miphun dang zum lotu a simi Persia siangpahrang Cyrus kha a thim cu. Pathian nih Cyrus a thim piak hna. Hi Cyrus ka thimmi hi keimah nih tuah seh ti tuah ka duhmi tuahter awk ah si ti kha a chim. Cyrus, Cyrus cu ka thawh i keimah aiawh in uktu a si ding cu nangmah na si. Tuah seh ti kaan duhmi kha na tuah lai. Jerusalem cu sa ṭhan u tiah nawl na pek hna lai, biakinn cu a hram ser u tiah na ti hna lai ka ti. Amah cu zumtu a si maw? A si lo. Cu nih cun zeidah a kan cawnpiak? Pathian nih hin a tuah khawh lomi zeihmanh um lo. Persia siangpahrang cu Babylon ram atu i a latu Persia kha si. Babylon nak a ṭhawng deuhmi Babylon sal an tannak chungah an ṭih i khuaruahhar vansang an umnak chungin lamdang cu Persia siangpahrang pa si. Cyrus a thim, Cyrus a hman. A Bible ca nan rel si ahcun Amrang holh cun shepherd timi tukhal. Cyrus hi tukhaltu ah nan ca tukhaltu ah ka thimmi chiti ka thuhmi a si ti kha a chim. Biakam Hlun zumhnak ahcun tukhal le chiti thuh timi cu siangpahrang can ah hmanmi si. Saul zong siseh, David zong siseh, Pathian nih tukhaltu ah chiti a thuh ti kha si. Cu zum lotu cu dakaw Cyrus cu Pathian nih Israel mi khamh awkah chiti a thuh. Cu cungah donghnak kan rel dingmi cu thlacamnak a kong aa tel. Cucaah ni ni caan ah Pathian sinah thla cam ko hna usih. I hngatchan hna usih. Bawipa nangmah lawng kan in bochan. Kan tuanbia kan ṭial piak law na dinnak kan pe ko tiah. Kan in tuar mah tuar cuahmah mi chungah hin Bawipa kha tong hna usih. Kan in mi kong hin zeidah kan in? Zeitindah kan um lai? Zeitindah kan hrial lai? Zeitindah kan tlikzam lai? Tina kan Bawipa nangmah kan tong ko tiah ti usih. A zultu hna kha Bawi Jesuh Khrih nih a ton hna tikah khan an rak i lawm tuk, lawmhnak in an khat. Harnak chungah hin kannih Khrihfa mi nih kan zumhmi cu lunglawmhnak a um kho ko ti kha a si. Harnak kha harnak in a dong bal lo. Israel miphun damnak tling an hmuhnak ding caah khan hi an temtuarnak vialte kha Pathian nih aa hman i thluachuah a pek hna tikah saupi dal 60 le dal khat cang linak ah saupi a rawk cangmi khua kha an remh ṭhan. Dal 60 cang 20 le cang hnihnak ah nan innchungkhar hna lak i a hme bik le santlai lo bik hna hmanh kha a ṭhawngmi miphun tluk ah an i cang lai. Amah le a caan te ah hi thil cu khulrang in ka umter lai. Keimah cu Bawipa ka si. Isaiah chung kan rel tikah ralkap bu Bawipa ti kha aa tel lengmang. Hi ralkap bu Bawipa timi biafang hi khoika in dah rak i thok? Sinai Tlang an hun ṭum hnu in aa thokmi bia a si. Sinai Tlang khan ṭha tein tinṭan a pek hna. Nawlbia pahra in phung le lam ṭha tein a pek hna i kha tinṭan an van lim in a hun i thok tikah ralkap bantukin Israel miphun kha Pathian nih a hruai hna. Cucaah cun Bawipa nih a chimmi lawng an zul lai. Ralkap holh in kan chim ahcun command and control Bawipa keimah ka si lai ti kha a si. Cucu cu lungthin put cu Pathian nih Israel miphun a ser hna ning cu a si. An lung a rualter hna, a funtom hna, Pathian taktak kha ahodah si ti kha a hmuh a pemhter hna i an phaknak kip paoh ah Sinai tlang an chuah hnu ramcar in Isaiah in Biakam Hlun kan relmi vialte nihin ni caan Khrihfabu tuanbia kan rel tikah Laimi tuanbia in kan rel tikah kan phaknak paoh i biakṭheng kan i sernak kha kan miphun damnak si. Pathian hmasat bik kan kawlnak a si. Cu dih cun mi kan i ṭheknak dihlak in kan Jerusalem kan fuhpanh ṭhannak kha Israel miphun an damnak a si. Cucu nihin ni caan zongah kan i Laimi zong Hmunkip kaa kip ah kan i ṭhek kha Pathian remruat a si ni ni caan ah. Pathian nih tinhmi a nei kan miphunpi khamh awkah a si. Kan miphunpi harnak chung khamh awkah Pathian nih Joseph bantukin a rak kalter hna. Ni ni caan ah ei awk din awk hmanh kan i khang kho lai lo tiah kan i ruah lio caan ah hin tangka kan income ah thingkung bantukin a tlai. Kha vialte Pathian khuakhannak kha ruat hmanh sih. Kan innchungkhar lak i a fa bik le santlai lo bik hmanh kha a ṭhawngmi miphun tluk ah a cantertu kha Pathian a si. Cucaah cun ni ni caan ah ingtu sal le hna le ingtu sal kong in Pathian nih thil tampi kan miphun nih hin Mirang holh cun practical in kan nun kan hram tein kan nun ram in a kan hrilhfiah cuahmah, a kan fianter cuahmah. Cucaah cun ni ni caan ah kan nih cu Bawipa kha kan i bochan ko lai. Peter ah chim bantukin biaceih awk ni cu Pathian kha i bochan ko sih. Kha Pathian nih khan zeitindah biaceihnak kha a kalpi lai ti hi kan hngal lo. A poi lo. Sanan Pathian nih hin sual a phawtnak ding bia a ceihnak ding ca kan intuarnak hi a lak hrimhrim lai. Hi kan intuarnak chungah hin Bawipa tu kha ton i zuam hna usih. Bawipa tu kha hmuh i zuam hna usih. Zeicahtiah hi kan tonmi thil vialte cu bantuk si awkah Pathian nih a kan kawhmi a si. Peter nih hremnak a tuarmi zumtu hna kha thazaang a pekmi hna cu palhnak nan tuahmi ruangah nan in awk a simi tuknak nan huah ahcun cucu thangṭhat awk tlak a si maw? Asinain a hmaanmi thil nan tuahmi ruangah hremnak nan in ahcun Pathian nih thluachuahnak an pek hna lai. Cu bantuk mi si awk ahcun Pathian nih an kawh hna cu a si. Zeicahtiah Khrih hrimhrim nih nan ca khan a in cang i ka ka nih ka zul hna seh tiah i zohchunh awk aan chiahpiak cang hna. Baibal ca hi Bawi Jesuh Khrih nih a chimmi cu nihin ah hin cathiang cu a tling cang a ti. Bawi Jesuh Khrih ca lawngah cathiang hi a tling lo. Zumtu vialte kan ca a si. Cathiang i Pathian nih a chimmi hi Bawi Jesuh Khrih nih zulh ding ca lawng a si lo. Bawi Jesuh Khrih a zum i a zultu vialte kan zulh awk ca zong a si ṭhiamṭhiam. Bawi Jesuh Khrih nih cucaah cun pei sal cu a bawinak a ngan deuh bal lo tiah a ti. Cu sullam cu Bawi Jesuh Khrih nan bawi hmanh nih ka ton si ahcun nan ton ko lai. Tong loin maw luat kha i tim hlah. Vawlei cungah hin a hmaanmi cu harnak ton loin luatnak um kho lo. Kha harnak temnak kha luatnak damnak caah a rak um ṭhiamṭhiam ti hi kan hmuh lengmang mi a si. A donghnak ah tonbia pakhat te van chim ka duh. AD 203 lio ah khan Khrihfa si ruangah hrem lengmang kha an rak tong. Cu chungah cun a min an holh kha ka van harh deuh i Felicitas timi le Perpetua timi hna kong te khi an ṭial i an pahnih Perpetua timi cu mirum fanu a si. Khrihfa an si ruangah hin amah he Felicitas timi he adang Revocatus le adang pawl he ticun Khrihfa an si ruang bakhan an tlaih hna. Kha lio caan ahcun an rak hremnak ah an i tinh bik cu Khrihfa nih hin Jesuh cu kan hlawt ti hi chim hna seh ti kha rumro loin an rak hnek hna. Jesuh Khrih ca i nunnak an rak liam kha an rak ui tuk hna lo. A poi ah an rak chia tuk lo. A poi ah an chiah deuhmi cu Jesuh ca i an nun lengmangmi, an hlawt duh lomi tu kha a poi tuk tiah kha uktu hna nih khan an rak ruah. Cucaah cun an rak ti hmasami hna cu an rak tlaih hna i an that colh hna lo. Jesuh Khrih cu hlaw ko tiah an lem hmasa hna. A pahnihnak ah cun na hlawt lo ahcun kan in hrem lai tiah a tlerh in an tlerh hna. Cutikah lem le tlerh kha an rak hmanmi tactic a rak si. Khrihfami hna an rak hremnak ah. Cutikah kha lio caan ah khan Felicitas timi nu kha nau a rak pawi lio caan a si. Nau a pawi caah amah Felicitas tu nih cun a phanmi cu nau ka pawi ca hin an ka ngaihthiam sual lai i martar i thih dingmi in an ka luatter sual lai ti tu kha a rak phang. Thonginn chungah cun Pathian sinah thla a cam lengmang i thlariatnak ah khan fanu te a hrin. Cu a fanu te a hrin lio i a nau nganfah in a hram a ai len thongcawng pa nih a theih tikah khan thongcawng pa nih cun a va kal i va timi cu hi tluk in nau nganfah hmanh na hei celh lo i na hram na ai na kio len an in hrem i sahrang lak i an in thlah i sahrang nih an in ei tikah zeitin dah na celh lai tiah cu thongcawng pa nih cun a ti. Cu tikah cu Filistas minu nih cun a lehmi cu atu ka nganfahmi cu keimah keimah te lawng in ka tuar e ti. Sahrang ka ton tikah cun ka chung i a ummi Bawipa nih a ka tuarpi lai. Zeicahtiah khi tik i ka tuar hngami cu amah caah ka tuarmi a si ti. A dang a hawile te cu lunglawm tein sahrang nih a seh hna an thi. Kha lak i mirum fanu simi Perpetua cu ruah lo pin a sam aa tommi kha a poih sual. Kha lio ah khan sam poih timi cu sam i thlah timi cu ngaihchiatnak langhternak caah khin rak si. Asinain cu minu nih cun a thawh hna i zaangfahnak tein caan ka pe ta. Nihin cu lunglawmhnak ni a si caah ka sam kaa tom ta lai tiah caan a hal. Cuticun thihnak cu a luat hlei lo nain lunglawm tein a rak ton. Tuar, tual laicer ahcun sahrang nih cun cucun an rak seh hna i video chung zong kan hei hmuh tawnmi kha tuanbia an ṭialmi an phan ṭhanmi an taktak in an ṭial an langhtermi a si. Cheukhat cu hla an i sak bu te zong in an liam. Ingtu sal si cu a har tuk ko. Asinain hi innak zongah hin Pathian he cun lunglawm tein ton khawh a si ko. Pathian nih thlua kan chuah piak ko seh.